jawab dibo lagibo. 31 churches khan toh etu. Ami nam ekta ekta nakoa age de. Apni khan 31 churches tai kun koi kena ase hunibi. Etu 31 churches khan toh etu jawab dibo lagibo. Kila mane, tai toh, ita bi tai toh etu hosa ase koi kena proof kuribole try kuri ase. Etu 31 churches toh platform te ahibo lagibo. Etu moi hosa. Jodi ami khan toh etu churches logote ami kile appeal kurise, churches khan toh hoile tu ami khan para tu papi manu hoile bi gaur mongso atma sob tai khan churches laga upor te biswas rakhi kena ahi ase. 31 churches apni laga bosti manu, apni laga churches member khan toh hoile tu apni laga upor te ekdum hosa laga upor te biswas rakhi ase aru apni eneka duplicate doctor, duplicate certificate loi toh etu apni kinka tai ke appreciation dise koi kena moi etu laga hudi ase. Jodi apni khan para public ke thukaise koile toh apni enka rakhi dibi. Hoile toh jodi Teraphim J para apni khan church khan ke thukai kena ase koile toh apni khan etu laga upor te ki kobo? Ita toh tai laga clinic toh ban ase, hoile bi certificate toh video te ase, apni khan dekhabo. Ita screen te apni khan sai ase. To viewers, apni khan screen te video sabo parise. Ita tu J Therapist la clinic bi bon ase, aro Max Naga sir bi tai la video te ekdam lagai kena dikhai dise, sob manu khan ke bi public ke aware kuri dibo koina. To eneka corruption against te fight kuri thaka manu khan bi Nagaland te bishi ase. Hoi, moi Max Naga aro J Therapist duijon ki moi eneka blame kora nohoi, aro J Therapist la bi against te moi ja nohoi. Hoile bi fact tu ki ase, etu tu janibo dibo lage, kile public bishi wait kuri thake, aro general public, especially Naga viewers khan bi tahan rukhi thake update karne. To daily update di thakibo lage moi. To na moi daily update dibo mon ja ase. First update tu etu viral ho ase. First update moi short para apni khan ke etu janai dibo pari ase. Viewers, second update tu eneka ase, bishi important update ase. Kohima police arrest prime suspect 3 months after theft from PI court evidence room. To Kohima police khan pura prime suspect ke arrest kuri na ase. Screen te apni khan sai sabi. Kohima police have arrest the main culprit na, Kohima police khan arrest kuri na ase. Apni khan screen te bhal pura sa ase, update tu moi ekta read kuri dibo, bhal pura read kuri dibo apni khan karne. To continue to apni khan wait kuribi. Kohima police have arrested the prime suspect in case of brazen theft at the prosecution inspector PI court in Kohima, nearly 3 months after the incident. In a press release on Sunday, Kohima police announced that arrest of 28-year-old Kevithuto Kuji on June 13. The daring burglary occurred during the early hour of March 22 between 1 and 2 am. To etu burglary case thaka tu hoile etu culprit ke dhuribo parise koina, etu prime suspect ke dhuribo parise koina Kohima police pura etu apni khan ke moi short update janai di ase. Thank you so much for watching the video and God bless each and every one of you.